Niphai thomkep kangsai athak kopilo kedeng ko lambai. To pini alangliphan kedamtang MP election kethur ahut alangli nomination ke-file ahut pusi pu, lasi suhut alam ke mate laso achor abang Kathar pu chetongdet pu ajoine si nelitum kedamtang laso chiklo tarik throksi hangponlo, seta alangli election a-period amatsi alangli apor avelang recho pu alangli itum along hukum nangchehanglo. Lasi chiklo atarik mate adet apitha pusi alangli hukum kedo pen nangdunlo, chuningri longpilo, lasi pini alangli vanglo, dak nelitum recho kengrilo. Lasi alangtum aphan mane bisar ponpo alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke, itum ajutang along abangke, Karbi along abangke, itum ke pinso akur abangke, arloso akur tokpon ole, wala masi itum dak piso abangke tokpon ole pusi itum pini alangphan hangponlo, lasi ako pini pen itum dak cheparai ponlo, alangliphan dak ponlo, lasi itum Karbi akhei along ke kur phong abangke, itum chiklo ketur ani ketur adang an ke itum ke Karbi akhei along abangke itum ke lason abangke, ephrang abang abangke tokpon longlelo pusi pini itum anam pharo pen, ba itum longri habe longpat habe pen kethe keding pen danglo itum pini. Laso alam si alangliphan ta itum piri ponlo. Lake itum pini alangphan kebisar pu alam kali, muthe itum Karbi akhei along abangke itum chelang dagi pusi itum alangphan hangponlo, lasi alangli ta vanglo, lasi pini itum gute arat itum Karbi Anglong ketur ani ketur adang an itum ke lasi non kevang phrang abangke itum ke tokpon longlelo pusi itum pini alangliphan ta thanponlo, lapen alangliphan ta pekeng ponnon pusi itum pini amei pen itum thanponlo. Okay. Kedamtang arni lo, neli kedunde, recho abangke seta habe atum hadak Dongka alongsi hanglo, hadak itum Karbi Hemtun alongsi hanglo. Alangli pu ingleng akehai atum ta dolo, lasi longri kehini president lo. Amatsi alangtum si bisar ponlo, nang ta chokchelo pusi dak hangponlo, itum bisar ponlo pusi pu. Ako media, itum media along thailonglo. Lasi non alangphan ta itum kipu abangke lalo. Nang prang vangji abangke, nang social media along pita bri. Nang kechokche kelele do-an seta nangtum hadak rong asar do, rong asar do, kosor lo, huri lo, dak chethan chimum lo, lasi. Kali kelang lang alam ke dak itum election ko chiputap abangke dak rong rang vangri pusi mungkin itum dak anam pharo pen ba recho pen ta pini amei pen itum pangdak ponlo abangke. Lasi longri habe do, lapen hadak itum achom asar do, rong asar do, asar do, lapen itum hadak alangtum si bisar ponlo abangke, itum rong rang abangke vanvelo labang pusi itum vangri pusi men pulo. Lasi hadak kopine alam chepho dokok tahai. Lasi seta lake ha rong asar do, rong asar along le chebisar rong pusi itum pulo. Pini alangli lason isi alam abangke je si le rok pulo lake itum bisar kokpo. Lake jongsi hadak isi alam rong asar, rong asar habe atum along pelele mat direct itum dak Supreme Court along nangli rok pulo lake bisar kokpo labang. Throk pensi dak lamhoi nangpalilo pu alangli alam paklanglo, seta pini alanglitum aphan thekdam longledetlo. Pini kethekdam long abangke Welson Tisso aphansi thekdam longchotlo. Lasi alanglitum abangke bang understanding dolo, methang kechokche ba chepakeng melo pu ajoine si pini bang chetongdedetlo ke. Jongsi alanglitum ta hala song 26 angbong pen hala song 25 atum abangke jongsi akeheno matha ponsi pini chetongdunji pulo. Seta alanglitum akeme matha si pini chetongdedetlo. Ingsamjin nangpo penlo. Seta la Welson Tisso abangke kechepameji aphan ning anghe. Alangli aning kehang abangke la J.I. Kathar aphan kopusi mane aber kebi longji ma pusi kematha. Seta alangli kematha lake chokchepiklo lake. Pini J.I. Kathar komatlo, rat chinilo ke dei. Det longri kepejokji aphan alangli kam keklem. Kemesen akam keklem abangphu aphansi alangli lapuson akheno kematha dun ke alangli si khei ahutur cheplangdetlo. Longri ahutur cheplangdetlo. Te khei longri ahutur aphan pute itum langding nanglang ma. Alam abangke lalo. Karbi Anglong arat pini alangliphan ning kangsamse abang chepaklang dak hanyalo. Nangtum theklonglo ke dei. Pini J.I. Kathar akehai lapen itum la APHLC workers atum jongsi rat aphan pangsamse pusonte pini Welson Tisso abangke asapso mosola ta longchom tahai pu mene. Seta non abangke J.I. Kathar abang nangpingkhat nangperelo. J.I., pini APHLC a-leader atum asongja atum abang nangpingkhat nangperelo. Ne kosorlo netum bisar non pulo alangliphan. Rong asar aphan, habe aphan, recho aphan arkanjet si keklem alangli. Alangliphan bisar nangji pulo. Amen ne pu ingtungte, ne inghut ingte terbangji mene pu ne, amen ta pu ingtungte. Social media along kejum plot je la Tisso asangho, alangli ta mek langno no langno pu aphuthak do lasi pini laso kabisar along lahai alam klangpon ma? Klangkle labangke, ajahak atum pulo pol, pu keikei lo, seta netum labangke pu ingtungtedetlo he labangke. Nelitum alangliphan personally kelang selet kalidet ke. Nangli matha ma je alangli ke kurusar, Karbi kurus, Kurusar Amei along alanglitum chunbang. Alangli isi akhei along isi ajutang aphan kapangthui aphan ma. Mate alangli kopi akam si kamathalo alangliphan nangchot turat iti laso abang. Neli chinidundedetlo aning alangli ning ke neli chinine de, mat tong ke hoilo ne kopi tong ke klemlo ne neli ke churidunde la yo akam ke.